Uripi. What does it mean? It means, where are you? Uripi. You can answer Uripi with ndiri kumba. I'm at home. Ndiri kumba. Or ndiri kuchikoro. I'm at school. Ndiri kuchikoro. Ndiri kumafaro. I'm out having fun. Ndiri kumafaro. Unaani means, who are you with? Unaani. I'm with my friends. Ndine shamwari dzangu. Ndine shamwari dzangu. Ndina mama. Ndina mama. I'm with mom. Ndina Tino. Ndina Tino. I'm with Tino. Ndine boys. Ndine boys. I'm with the boys. If you want to be more polite, remember to say muripi instead of uripi, and munani instead of unani. Just be mindful that the person you ask muripi, munani, might clap back and say, Shona-verse. What's it to you? Shona.